anai, ta gir đŏk brơi, anŭn yơh, jing ñu đŏk djă tơlơi phŭn. Hlâo rai či nao anai, amăng hră anŭn, 1 Kôrintô, kơ črăn 11, jơlan 24, 25. Anai ñu laĭ, tạ ơn rồi, bẻ ra mà phân rằng, này là thân thể ta, vì các ngươi mà phó cho, hãy làm điều này để nhớ ta. Cũng một thể ấy, sau khi ăn bữa tối rồi, Ngài lấy chén và phân rằng, chén này là sự giao ước mới trong huyết ta. Hễ khi nào các ngươi uống, hãy làm điều này để nhớ ta. Kơ anŭn yơh jing ƀu pha ôh, hră Yuan kĕ, hră Mi kĕ. Tơdah ta ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng, tơdah ta ñim laih anŭn grah ñu. Brơi mơ̆ng ta hơdơr kơ ñu nanao. Rĭm hrơi ta ƀu wơr glaĭ ôh. Kơ anŭn yơh jing hră Grê kĕ, hră Mi kĕ, hră Yuan kĕ, čih pioh lĕ anai. Kơ anŭn laih anŭn yơh hlâo ñu nao ƀơ̆ng gŏp. Khua Yang Yêsu ñu mă ƀañ tơpŭng anai. Anai lĕ jing ƀañ tơpŭng, ñu pơhmutu drơi jăn ñu. Anai anai drơi jăn kâo pơčah yua ƀing gih. Brơi gih mă hăng ƀơ̆ng laih brơi ñim. Ñu wơ̆t pơpha ƀơi ƀañ tơpŭng anai brơi gih ngă tui anai hơdơr tơ hrơi Jrai ñu wơ̆t laih pha ding kơna. Ƀañ mă pin anai. Tui anŭn jing ñu mă laih anŭn. Kâo čŏk gŏp hlâo ƀơi ƀang anŭn, anai anai, laih anŭn, anai jing grah kâo tuh grah čah čar yua ƀing gih. Brơi gih ñim, brơi gih ƀơ̆ng, brơi gih hơdơr tui anai, laih tơ hrơi Jrai, laih gih hơdơr tơ hrơi kâo kơruh, laih nanao, yua ƀu wơr glaĭ ôh. Kơ anŭn kâo kơ ơi Lia, đi tơ anăp. Ta kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt, laih anŭn kâo rơjao ƀơi tơngan, laih ding kơna ñu ơi Lia, kâo iâu laĭ. Ơi Adai Khua Yang, gơmơi bơni hơơč anăn Ih pô klaih, Ih pô djru abih tơlơi dưi, tơlơi kơtang, Ih dŏ hơbĭt gơmơi amăng hrơi anai. Gơmơi ñim gơmơi ƀơ̆ng, kiăng Ih pap brơi tơlơi tŭ, tơlơi soh kâo, blung hlâo. Laih anŭn abih bang ană čô Ih kar kaĭ mơ̆n, tơdah gơmơi soh, tơdah gơmơi glaĭ, Ih pap brơi. Brơi gơmơi ñim laih anŭn kiăng rao tơlơi soh kơ gơmơi, kiăng abih Ih dŏ hrŏm gơmơi nanao ơ Khua Yang, hlơi ƀơ̆ng hlơi ñim, kiăng gơmơi hơdơr tơ hrơi Jrai dơ̆ng. Kâo iâu laĭ anăn pô klaih Yang Yêsu Krist. Amen. Nao mơ̆ng anai. Dŏ anai dih.